Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please all kneel as we pray the Jubilee prayer. In the name of the Father, and of the Son, the Holy Spirit. Amen. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Mayapayabak po ing magmisa tamay po i Reverendo Padre Mark Anthony M. Toricarion. Ing ginuyay kakong sulu at kaligtasan, nino mo ing kakong pitakutan, king panganib ing ginu ingatan ako, nino mo ing pitakutan ko. Kilagyan ng iba ang paninganak, ang paning Espiritu Santo. Amen. Ing ginuman tabi kekayo. At kaya antimorin. Mayapayabag po kekayungan. Mayapayabak po among. Ing kayausan kekatamo para king kabaanalan. Metong yang pamipatutu ning kekatamong pamiyugnayan king kekatamong Diyos. Si Santala Panginoon din kaya katamong kasalanan bang maging karapat dapat na magmasusi karing banal a misteryo. Ika ing pakalulu at kabyasnan mimwa parehong at syukeya Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang sasawp kaya kami manatiling ating asin karing puso mi Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang padalise kaya kami king api ning kapagsubukan Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Dios sa mayupayang tutu pakaluluan na katamot king pangapatawad ring kasalanan tamo idala na katangan sana king biye alanganga. Amen. Panalangin tamo. O ipaming at subanwa at ipaning ginuming Jesucristo, ing kasalpantayanan king kakangamano, ing dalan papunta king kabyasnan at ing pamibule king divino mong kaburian, ing panyulong king katutuan. Ibuklat mo ring matami ka ring kakandapat, dimbalugbog mi king kakang siwala, ban kimbalang dapat mi, miragdagan ing kaming pamakirake king biye sidiamo para ke kami. Itiyadon mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ama bibiye at mag-ari kambemot ning banalay Espiritu metong mo king pangadiyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat king libro ng Sirak. Eka manalig king kekang pibandyan, emo sasabian at tsukako ing upaya, eka manalig king kekang sikanan ban manusig, king balang tibok ning puso mo. Emo sasabian, nino ing makadaig ka na ko, ulinging ginu isaldak na ing kayang upaya. Emo sasabian, mi kasala ko, dapat nano ing miras ka na ko, ulinging ginu sarili ng oras kayang paninayan. Dikil king kapatawaran e kalubos magtiwala, mitumpak-tumpak king kekang pamikasala. Emo sasabian, maragul ing kayang pakalulo. Dakal kong kasalanan patawaran nala. Uling pakalulo at kabyasnan, mimwa parehong atsukeya, karing marawak kasbuna dugpa. Emo pibalam-balam pamagbalik mo king Ginoo, pi bukas-bukas kekang pamanisi, mapalyaring biglang datang ing muana keka, at mateka keng parusa na. Emo sa panaligan ing pibandyan ay ba't king eustong paralan, uling emo naman nagamit king aldoning pamanukom ning Diyos. Emo sa pagkapilitan ing paligayan mula ring sabla, o nanayunan ing sablang sasabyan daring tao, maging matatag ka sana king kekang katatalakaran akapaniwalan, at milaban-laban ing kekang sasabyan. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Nuan laren tao manalig king Ginoo. Nuan laring taong manalig king Ginoo.
Mapalad yung tao, makiramdam kang yuyusok da, reng marwak adaraptan, at makiyabe-yabe, ken dapat da reng makasalanan, ni makiluklukukan man, karetang alang Diyos a katawan, maburiyang mi bule-bule, kareng kautusaning Gino, at kaya lang yagkas aldo o bengi man. Nuan laring tawong manalig king Ginoo. Mangarila ken dutong atutubo lelening danuman at mamungaya king kayang kapanahunan. Sa giwala parati ren kayang bulong, magtagumpe sa blanang daraptan. Nuan laring tawong manalig king Ginoo. Dapat demrok ela makanyan. Sepula waring mipayid-payid ning angin. Ingatane ning Ginoo ing taong makatuliran. Dapat ing taong marok mirasya king kapahamakan. Nuan laring tawong manalig king Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Iturume o Ginoo ing sukat kong dalanan, king maya padalan, karin mo ko tayran. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At kaya ka antimor, pamamasa king maya pabalita agpangkang San Marcos. ligaya kaya ka o Ginoo. King panawon na ita, Jesus, nga nagaring kayang alagad, tandanan niyo ini. Ing ninumang munye kaya kayo, metong abasong danum, uling alagad na kayong Kristo, pilmiyang tanggap ablas. Nung ing ninuman maging panibataning pamikasala na ning metong karing malating deni, amaniwala ka na ako, mayapay ng italiyeng gilingan na batu, king batal na at iyugseya king dayat malat. Nung inggamat mo, yaing panibatanan ning pamainggulot mo king Diyos, pututan me. Mayapay ng metong kagamat, miras banwa, kesa king adwa kagamat miyugse king impyerno, king api matatda. Karinding karelang ulad, ela mamamate at ing api matatda. At nung ingbitis mo, yung panibatanan ng pamainggulot mo king Diyos, pututan me. Mayapay metong kabitis miras banwa, kesa king adwa kabitis miyugse king impyerno. Karinding karelang ulad, ela mamamate at ing api matatda. At nung ing mata mo yung panibatanan ng pamainggulot mo king Diyos, dukitan me. Mayapang metong ka matang lungob king kayarianing Diyos, kesa king adwa ka matang miyugse king impyerno. Karin ning karelang ulad, ela mamate at ing api, matatda. Uling ing balang metong maging dalise yaking kapamilatanan ning api, ingasin mayap, dapat nung ingasin milako lasa, makanano pang abalik ing kalat na, manatili kayong ating asin at mikakasundo kayo king metong at metong. Kapatading mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Lukluk tapot pa si Bayo po, good morning kaya kayungan. King Santa Iglesia, lalo na po inyang Vatican II, ining Vatican II, atin la pong ausan na universal call to holiness. Universal call to holiness. Burinang sabyan, universal, itamungan. Aliwa mo ding pari, madre, santo, banal, ila mo dapat ding mimisip kindalan ning kabanalan at mabibye king kabanalan. Nung ali itamungan po, there is no exemption. Bang may pabanalan niya ing biyena ning tao. Because all of us,
We are not just citizens of this world, but we are all citizens of heaven. Uling anak na katangan ng Diyos, inyasat, marapat mo na maging kalupa tayo ng Diyos, king kabanalan. At king kakatamo pong ebanghelyo, yan po ing sasabihanan ng ginutamong Heso Kristo. Darapat tamong mayap, but at the same time, you are not just doing good, but you are avoiding sinfulness. King kekambyanano ing maging sangkan, bang painggulot ka, king Dios, lakwan me. Nung king meto nga relasyon, ilapin po kano detang awsan tamong non-negotiables. Ne? Ila detang etamo kailangan ikompromiso. Bakit uling kailangan talang takikyan para king kakatamong relasyon at ugnayan king Dios para king diye kabanalan. Darapat kang mayap at mimiwas tamo king nanumang pamikasala. And hopefully, this is what is our mission in life here on earth. Ne? Yan po ing kakatamo pong maging mission. But looking back, and reality check siguro, darapat mayap king yato ngayte, karakalma na buso kaya katamo, unahan tanalamo, miwas ka, king nanuman marok, o tetana makiyabe. If you cannot beat them, join them, adapin po. Tutupin po, epusaguli, ne? Epusaguli, masakit, but it is not impossible. We can do it. At makanano tayo pong apapanatilyan ing diye kabanalan, darapat king mayap at mimiwas king nanuman pamikasala, ing pakibat ken sakripisyo. Ne? Sakripisyo. You know the literal meaning of the word sacrifice? To make something holy. Ne? Halimbawa na mo po, karambia may asawa, po saguling tapat, saguli ing pakintinjan me, at may daptan masantinging asawa mo, pero magsakripisyo ka, uling martir ka, ibisa ka magkakasakit, but you are just living a life of holiness, because sacrifice makes us holy. Ne? Kareng anak, kareng mag-aral. Bakit magpapakasakit kayo king eskwela, makiramdam kareng mestrayo, gagalang, no? Because it's a sacrifice that can make your life holy. My dear brothers and sisters, po saguli ing biyete ketiking yato. Pero tandanan tamo po, dakilayang biyananing tamo ketiking yato. Bakit po? Uling itamongan makaparikil king awsan tamo pong biye kabanalan. Darapat mayap at mimiwas at painggulot king nanuman marok. I would just like to end my homily with what Pope Benedict XVI once said, that the world offers us comfort, many comfort. Karakal na po, darawon kaya katamo ning yato ngayte, king awsan tamo pong komportabling biye. But we were not made for comfort, because we were made for greatness. Kapatad, sundo tayo ing dalan para king kabanalan, darapat mayap, painggulot king pamikasala. Amen. Talagad tamo po. Kapatad, lumapit taking Diyos ay ipatamo at ibili tala arapan na rin kakatamong kayadwanan at katamo pong manalangin. Ginu, pakiramdaman mo kami. Ginu, pakiramdaman mo kami. Para ka ring makasalanan at malilili landas, bang agad lang magbalik kalupking Diyos, kapamilatin ng sakramento ng pamikasundo, ipanalangin taking Gino. Ginu, pakiramdaman mo kami. Para ka rin pengari, bang era panaligan ng karelang pebantyan, o nanumang kayatinan,
kimpamaningat da kareng karelang anak, no nesesenda la kapamilatan ding aral at kasebyan ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kareng kayanakan, bang era panusigan imbalang hilig at tibok nim pusura, manalig king karelang kabanyanang at makalingwan king upaya at kabyasnanin Diyos, panalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kaya katamongan, bang eta masisilo, kim makayatong upaya at pibansyan, nunega na kantamo, king kambening kayang pakalulu, at tsukaya, ingalang pa mga biran na ustisya, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ngeni at doon tamo'y sarili tang kapag nasa. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. O ipa, saupan mo kamit ang tabayanan, king altol doming pamibiyebye. Ilisya mo kami king sablang pamikasala, ipaggalumuke kaming dali sa katapatan, king kang kautusan kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Mipuri ka Ginong Dios ning meto sikluban uling kinggekang kaya pantinggaping tinapayam pang mikeka tinapeng bunga ning gabun at pipagalaning tao para kaya kami magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka Ginong Dios ning meto sikluban uling kinggekang kaya pantinggaping alak ayam pang mikeka alak ay batking ubas at pipagalaning tao para kaya kami magawang inumaning kaladua. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, baning kakatamang dawon matanggap ya harapanin Diyos, ipang mayupayang tuto. Tanggapan sa ng Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyuna, king ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal akapulungan. Manalangin tamo o igpaming miglalang, pagdalara kesa ng kaligtasan deting ayin na darawon, ning kaming pamanyamba, king espiritu at king katatuan, itinganadwan mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kayo, At kaya ka ang yat timorin, nayularing puso yu, makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunay pin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kamparati at numan ka rin o iba, Diyos king alanganga at lubos mayupaya. Mo kailangan ing kapurian ay payabot mi keka uling iti makaragdag king kalam mo. Ing yampang ming kapasalamatan kalam yan namang ibat keka. King babiya mong kapurian keka, ikami mo naman ing makinabang at ikami mo rin ing susulong king kekang grasya kapamilataning pakamalan mong anak. Ulinita kambereng sablang koro ring anghel ka rin banwa, daralit ming kekan ligaya layon makyabe alang tuknang. Babiya kapurian keka, at ngamingan kakantang. Banal, banal, banal ya ing Ginoo, Diyos mayupaya, mipno yang banwa,
ating lapwat kingke kang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuaning daratang king lagyu ning Ginoo. Nuaning daratang king lagyu ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuaning daratang king lagyu ning Ginoo. Nuaning daratang king lagyu ning Ginoo. Tunay kapin banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan, uli ni tapag paralampumi, pabanalan mo sa reting ayin king espiritu mo, ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayami dawon ko sa lubking pamaylasan at kamatayan kinwaning tinape, pepasalamat ya kaya kapiraso net binyenay karingkay ang disipulong ana, kwananye tikongan at kananye. Iting ka na akong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan kinwanay kalis, pasibayang pepasalamat keka. Binyanay kalis ka rin kay ang disipulo nga na, kuwanan niya iti kongan minum ko kaniti, iting kalis ni kanakundaya ning bayo talanganggang tipan. Amibu para kakait para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan, laptan niya iti yanting kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Bodang kakanan miya iting tinape, bodang miminum kami kaniting kalis, kaya kang kamatayan, kaya kami ang papasyang hanggana, king datang ka, king kekang ligaya. Inyang ining gaganakan mi o iba, ing kamatayan at pamanyabli ng mebya ning anak madarawan mi keka iting tinape ning bi at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalirian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyu keka. Mapakumbabaming paga mo amo king kaming ansana mi sulusulok king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami yanting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o iba, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap yakin lugod muna, kambiyanin ka kaming Papay Francisco, ning ka kaming Arsobispo Florentino Pasiano, ning ka kaming Obispo Emerito, ding sablang pari, lalong-lalo na din na Father Noli, Father Meg at Father John Paul, at ding sablang diakono. Ganakan mula naman din kapatid ming pepayinawan at manenayang subling miye. Ating sablang mayangon na biya, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kaya benang Mariing Virhenin duning Diyos, isa no se, ingkayang malay esposo ring wanay apostol at ding sablang santo, at inupad kim malmong kaburian king kakabaning panawon, layon po riyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo kamben at kaya, ipang mayupayang tutukagam ng Espiritu Santo, pupuriyan dagat parangalan, manggaman king alanganga. Amen. Amen. Amen.
imong kapanaligan, King Dios, ipa mabustangan kaya Ipami hayat sibanwa, misambanying lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng lumo, kaya tisulip antibanwa. Hingka kanan mi kingaldoldo, ibiyam mo kaya kami kingaldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya pa'y Saul king tukso, nun ikabos mo kami king Marok. Ikabos mo kami, o Ginoo, king sablang Marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panawon mi. Baan king kasaupaning kakang pakalulo parati kang mikambos, king kasalanan at miligtas, king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambeneng maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yeso Kristo, ang kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian ating kayapayan, amponin ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming sa Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoling kapayapan, lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa babalikdan, din kaya kaming kasalanan, dalawan mo yung kasalpantayanan ning kaya kang iglesia at pamayapan may ang pambilugan nagpangking kaburian mo. Ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginumantabe sa kapilan man kaya kayo. At kaya ka At antimore. ngayon po'y pagkalabtaming kapayapan, king metong at metong kapayapan po. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, hibaya mo kaya kami, ing kapayapan. Niyo, ing kordero ng Diyos, yung milalako, king kasalanan ng yato, mapalad na rin mayawos, king apunan ng kordero. Gino, ako matampang tanggap kaya ka, dapat ikas mi nga mano mo, kumayap na ako. Paniwalan ko, Gino, king ika i Kristo, inganak ning Diyos, ami pangakong datang ketiking yato.
Manalangin tamo. Oy paming manugod, saupan mo kaming mi biye-biye, king alimbawa ning lugod, apag masusyan mi kaniting Eucharistia. Man miras kami king kaganapan na harapan mo, itiyad mo mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi ke kayo, At kaya ka at antimorin. bendis na kay ni malugod at mayupayan Diyos, kay lagyo ning iba, ning anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayari ni umenako king kapayapan. Salamat, King Dios. Blessed day to all of you.